Hópsmitt er komið upp á Alþingi. Fimm hafa greinst, þar á meðal þrír þingmenn úr tveimur stjórnarandstöðuflokkum. Við ræðum við forseta Alþingis áhrif þess á þingstörfin í fréttatímanum. Landsréttur gerði í dag íslenska ríkinu að greiða Guðjóni Skarphéðinssyni og dánarbúi Kristjáns Viðars Júlíussonar samtals 610 milljónir króna í miskabætur vegna Guðmundar og Geirfinnsmála. Þetta eru hæstu miskabætur Íslandssögunnar. Kona hefur verið ákærð fyrir að hafa fjögur stjúpbörn sín í þrælkunarvinnu. Hún er sögð hafa látið þau vinna myrkranna á milli alla daga vikunnar. Þetta er í fyrsta skipti í áratug sem ákært er fyrir mansal hér á landi. 85% þjóðarinnar fóru í hraðpróf í dag, örtröð myndaðist við sýnatökustaði og fólk þurfti að bíða lengi. Sóttvarnalæknir segir fyrirkomulagið ekki á sína ábyrgð. Grænlenska fiskiskipið Masilik er töluvert skemmt eftir að það strandaði undan Vatnsleysuströnd í gærkvöldi. Strandið er rakið til mannlegra mistaka. Gott kvöld. Íslenska ríkið var í dag dæmt til að greiða Guðjóni Skarphéðinssyni og dánarbúi Kristjáns Viðars Júlíussonar samtals 610 milljónir króna í skaðabætur vegna þeirrar meðferðar sem þeir máttu þola í Guðmundar og Geirfinnsmálum. Þetta eru hæstu miskabætur Íslandssögunar í máli sem þessu. Kröfu dánarbús Tryggva Rúnars Leifssonar var hins vegar hafnað. Þremenningarnir voru allir sýknaðir í Guðmundar og Geirfinnsmálunum með sögulegum dómi Hæstaréttar fyrir 3 árum. Alþingi samþykkti framhaldinu lög greiðslu bóta til sakborninga í málinu og maka og barna þeirra sem voru látnir. Í janúar í fyrra hafði ríkið greitt út 774 milljónir í bætur. Sakborningar í málinu töldu það ekki nóg, enda hefðu þeir setið árum saman í fangelsi fyrir glæp sem þeir voru saklausir af. Kröfur þremenningarna hljóðu samtals upp á ríflega 4 milljarða króna. Héraðsdómur sýknaði ríkið að kröfum þeirra, en í dag gerði Landsréttur ríkinu að greiða Guðjóni Skarphéðinssyni 260 milljónir króna í bætur og dánarbúi Kristjáns Viðars Júlíussonar 350 milljónir. Sú upphæð sem ríki hafði þegar ákveðið að greiða þeim dregst frá, 204 milljónir í tilviki Kristjáns Viðars og 145 milljónir í tilviki Guðjóns. Kröfu dánarbús Tryggva Rúnars Leifssonar var hins vegar hafnað, þar sem Tryggvi Rúnar var látinn þegar málið var höfðað. Lögmaður Kristjáns Viðars fagnar niðurstöðunni. Ég held að réttarríkið Ísland hafi staðist prófið hér og dæmt viðeigandi bætur fyrir þann mikla órétt sem að Kristján Viðar þurfti að lifa við alla tíð vegna þessa máls. Þetta er sögulegur dómur, þetta eru hæstu miskabætur sem eru dæmdar, hafa verið dæmdar í svona máli Íslandssögunni og enda málið einstakt og þetta verður líklega aldrei toppað. Þótt Arnar Þór sé sáttur við niðurstöðuna er ekki loku fyrir það skotið að ríkið sæki að áfrýja málinu til Hæstaréttar. Ég veit ég sjálfur ekki um það en mér þætti það mjög óskynsamlegt. Ég held að þetta sé fínn endapunktur. Ragnar Aðalsteinsson, velkomin lögmaður Guðjón Skarphéðinssonar. Ertu sáttur við þessi málalok? Já, ég er nokkuð sáttur við þau, sérstaklega vegna þess að þau rök sem að Guðjón heldi fram voru samþykkt á dómstólnum. En varnir ríkisins þröndu eins og spilaborg. Æmitt. Telurðu að ríki muni vísa málinu til Hæstaréttar? Ég hef ekki trú að því að ríki vilji berjast til síðasta blóðdropa í þessu máli. Málið er bráðum hálfrar aldar gamalt og orðið ástæða til þess að hætta þessu engum við sérlega þegar kemur að ljósa ríki hefur engin rök fyrir máli sínu. Æmitt. Guðmundur og Geirfinnsmálin er djúp sár í réttarsögu þjóðarinnar. Heldurðu að þessi dómur verði til þess að gróa heilt? Ég er nú ekki viss það, en það hefur samt sín áhrif að ljúka málinu á sómasamlegan hátt gagnvart þessu saklausa fólki sem að var dæmt til fangelsisvistar á sínum tíma. En það er ekki allir málsaðilar þarna sem að fá dæmdar bætur, heldurðu að telur að þar verði málinu kannski haldið áfram? Já, það kemur ekki óvart í sjálfum sér. Það er, sko, þessi málum er ekki lokið, það er enn máli gangi hér að stóma Reykjavíkur til dæmis. En þetta er stóra áfangi? Þetta er mjög stóra áfangi og lítur að marka stefnuna. Einmitt. Kæra þakki fyrir komuna, Ragnars. Takk.
Og við snúum okkur að öðru því nú víkur sögunin er á Alþingi en þar komið upp hópsmitt. Hólfríður Dani Friðjónsdóttir fréttamaður stödd í Alþingishúsinu. Þingmenn eru önnum kafnir núna eins og venjulega á þessum tíma ársins. Hvaða áhrif gæti hópsmitt haft á þingstörfin? Já, það eins og þú segir, það mæðir mikið á þingheimi þessa dagana og lögum samkvæmt þurfa þau að klára fjárlögin fyrir áramót og það eru jú ekki margir dagar eftir á þessu ári. Hjá okkur er Birgir Ármannsson. Hvað eru þið smittin orðin mörg núna? Já, sko við höfum heyrt að þremur eða fjórum tilvikum þar sem annarkvort erum að ræða staðfest smitt eða sterkan grunn. Þannig að við erum í raun og veru bara að blokkur upplýsinga það núna í þessum töluðu orðum, hvernig staðan á þessu. Það eru auðvitað þannig að það hafa komið upp áður smit hér í þinginu, bæði meðal þingmanna og starfsmanna og það hefur ekki valdið teljandi röskunum og við vonum auðvitað að það veri ekki þannig heldur núna. Eru margir í sóttkví? Ég hef ekki upplýsingar það. Það er eitthvað sem smitrakningar teimi vantarlega að vinna í núna. Ef er að ræða sko annarkvort smit eða sóttkví hjá þingmannum þá geta þeir kallað þeim varamenn. En gagnvart nefndarstörfum og öðru slíku þá geta menn nú tekið þátt í gegnum fjarfundabúnað þannig að þetta á nú vonandi ekki að valda miklum röskunum á þessu starfi á þessum dögum. En grunar að þessi sem eru jú smituð hafi smitast á hver öðrum hér innan hús? Ég hef engar upplýsingar það og ég raun og veru engar forsendur til að meta það. Manni dettur það í hug en hins vegar þá ekkert staðfest það. En væri það ekki áfellisdómur yfir sótturnum hér innan hús? Já, það nú þannig að við höfum auðvitað reynt að halda hlutunum þannig hérna að það væri svona ákveðin fjarlægð milli fólks þegar það situr í sætum sínum í þingsal. Við höfum reynt að skipuleggja nefndafundi þannig að fólk gæti verið svona, það gæti verið geisnara heldur en á venjulegum degi hjá okkur og svo hefur verið svona grímanotkun og spritt og auðvitað annað þess háttar. En ég held að Alþingi, þó að Alþingi sé í ýmsum skilningi friðþægilegt, þá er það ekki friðþægilegt gagnvart veru smittum, sko. En munu þessir fleiri þingmenn fara í skimun eða eitthvað slíkt? Já, sko, við auðvitað bara hvetjum fólk til að fara í próf ef það hefur einhver einkenni eða einhver ástæðu til að ætla að það hafi orðið fyrir smitti. Við höfum verið að bjóða upp á hraðpróf hérna í þinghúsinu reglulega frá því að þing kom saman núna í haust og það verður gert núna mánudags morgun. Væntanlega munum við sko leggja ennþá harðar að mönnum að mæta í slík hraðpróf og ef ástæði til þá verða þau fleiri bara á næstu dögum ef við teljum ástæði til þess. En grunur fleiri smit? Ekki svo ég viti, en þessar upplýsingar auðvitað voru að berast okkur bara núna síðdegis, þannig að við höfum í raun og veru ekki náða kortleggja stöðuna almennlega. Við höfum mælst til þess að fólk láti vita auðvitað og þeir sem við vitum hafa gert það, en auðvitað er það þannig að viðbragsteymi sem samanstendur af embættismönnum þingsins er auðvitað að störfum og er að reyna kortleggja aðstæður og átta sig á því hvaða afleiðingar þetta hefur, en markmiðið hjá okkur eru þetta það að jafnvel þó að svona komi upp að þá hafi það sem minnst áhrif á störf þingsins. Og þú ert sjálfur hress? Ég er bara nokkur hress, já. Takk fyrir, við komumst ekki lengra með þetta í bili en fylgjast við sjálfstöfu með þessu áfram næstu daga en kveðjum héðan frá Alþingi. Kæra þakki fyrir þetta, Hólfríður Dagný, og við ætlum að halda okkur á svipuðum nótum því mikil örtröð var við sýnatökustaði í dag þegar metfjöldi fór í COVID-hraðpróf. Ýmsar ástæður voru fyrir sýnatökunni en talsvert verður mannamótum helgina. Lögregla þurfti að stýra umferð við Suðurlandsbraut vegna mikils mannfjölda, sóttvarnalæknir segir fyrkomulagið ekki á sína ábyrgð. 17.000 manns fór í hraðpróf í dag sem hátt í 5% þjóðarinnar. Flestu fóru heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins við Suðurlandsbraut. Ég að fara tónleika á morgun, fara á Baggalóðstónleika. Herðu, ég að fara að vinna á jólagestin Björguns á morgun, þannig að ég þarf að skella mér í hraðpróf. Ég að fara í hraðpróf svo ég komist í útskrift á sunnudaginn. Við ætlum að fara að sjá hérna leiksýningu, jólaleiksýningu á morgun, þannig að við þurfum að fara í hraðpróf. Það eru 8500 manns búin að skrá sig hjá okkur í dag, þannig að hafa von á talsverðum fjölda. Hafa þeir einhvern tíma verið fleiri? Nei, aldrei verið margir og í dag. 30 manns voru störfum við það prófin hjá heilsugæslun í dag og svo bættist óvænt við í hópinn. Gaman að segja frá því að eitt skjólstæðing okkar bauði fram starfskrafta sína, þannig að hann var eiginlega bara ráðan á staðnum. Einnig var allt uppbókað hjá þeim tveimur einkafyrirtækjum sem bjóðu upp á hraðpróf
testcovid.is og hraðpróf.is en þar höfðu samtals um 8000 skráð sig í dag. Ég held að þetta slagi það verða metdagur hjá okkur. Það eru Íslendingar sem eru að fara á viðburði, fara á tónleika í leikhús og svo auðvitað útlendingar líka sem þurfa að fá vottorð til að komast til síns heimalands. Sömu sögu var að segja af landsbyðinni, til dæmis fórum 300 í hraðpróf á Ísafirði í dag, en það samsvarar hátt í 10% af íbúafjöldanum. Talsvert umferðaröng, þetta var tíma við hús heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins við Suðurlandsbraut, margir þurfti að bíða lengi og lögregla var fengið til að stýra umferðinni. Sóttvarnalæknir segir að fyrirkomulag hraðprófa sé ekki á hans ábyrgð. Já, það heilbrigðisráðuneytið sem setur þessa reglugerð og það heilsugæslan sem tekið þetta sér og svo þessi prívat aðilar, en það ekki hlutverk sóttvarnalæknis að skipuleggja hraðgreiningapróf fyrir viðburði. Héraðssaksóknari hefur ákært konu fyrir mansal en hún sögð að hafa haft 4 stjúpbörn sín í þrælkunarvinnu þegar þau voru börn að aldri. Konan í ákærunni sögð að hafa nýtt hluta af launum barnanna til að láta reisa fyrir sig hús erlendis. Þetta í fyrsta skipti í áratug sem ákært fyrir mansal hér á landi. Konan í ákæru sögð að hafa verið gift föður barnanna, fluttu hingað til lands, hýst þau og útvegaði þeim vinnu hjá fyrirtæki þar sem hún var verkstjóri og stýrði daglegum rekstri. Hún sögð hafa látið 3 barnana vinna alltaf 13 klukkustundir á dag, 6 til 7 daga vikunar og það fjórða í alltaf 2 klukkustundir á dag, 3 daga vikunar. Stjúpmóðurinn gefið að sök að hafa nýtt laun barnana rúmar 16 milljónir í eigin þágu. Tæplega 11 milljónir hafa hún flutt úr landi og notað til að byggja hús í hennar eigu. Konan sem íslensk en hefur sterk tengsl við erlent land einnig ákærð fyrir brot í nánu sambandi og brot gegn barnaverndarlögum. Hún sögð hafa ítrekkað og alvarlegan og sérstaklega sársaukafullan hátt, gert lítið úr börnunum, kallaði aumingja og öskraðaði á vinnustað þeirra og heimili þeirra. Þá hafa hún bannað þeim að stunda tómstundir og hitta vini sína, neitað elstu börnunum að fara í framhaldsskóla og haft í hótunum að senda þau aftur til heimalandsins. Börnin 4 krefja stjúpmóður sínum 29 milljónir krón. Innanríkisráðherra segir að ekki sé hægt að fullyrða að innviðir ríkisins séu öruggir vegna vinnu í tölvukóða sem uppgötvaðist í síðustu viku. Hann segir að bregðast þurfi við skipulagðri glæpastarfsemi til að mynda með forvirkum rannsóknarheimildum. Óvissustig almannavarna vegna netöruggisógnar í gildi í fyrsta sinn sem má reka til villu í tölvukóða sem gerir það verkum að hægt að komast inn í stýrikerfi hjá rekstraraðilum. Eins og þessu hefur verið lýst að þá getur þetta orðið mjög alvarlegt en svo getur orðið ekki neitt. Þannig að óvissustigið algjört að því leiti en ég get fullir það samkvæmt um upplýsingu sem ég fengið að það allir á tánum og að gera sitt besta. Eru innviðir ríkisins öryggis? Það ekki hægt að fullir það held ég það neitt 100%. Ef að menn teldu að innviðirnir væru 100% öryggir að þá þyrftu þeir kannski ekki vera með þetta mikla viðbræði að uppfara kerfin og reyna að styrkja stöðuna þannig að hér verði ekki tjón. Þetta áhyggjuefni að sjálfsögðu. Alvarlegum tölvu og netbrotum hefur fjölgað samkvæmt nýrri skýrslu ríkislögreglustjóra. Jón fundaði með ríkislögreglustjóra í dag vegna skýrslunar. Þar sem fram kemur að ógn skipulagðrar glæpastarfsemi sé mjög mikil hér á landi. 100 einstaklinga tengist starfseminni með beinum eða óbeinum hætti. Jón segir að stemt sé að því að fjölga lögreglumönnum til að auka slagkraftin. Þó að það séu greinlega vísbendingar að starfsemi skipulagðra brotastarfsemi sé að eflast hér á landi. Og við þurfum auðvitað að bregðast við því til að mynda með forvirkum heimildum handa lögreglu og öðrum þeim þáttum sem að löggæslu liðið okkar þarf að hafa til þess að geta komið í veg fyrir þessa glæpi. Hafi yfirvöld forvirkar rannsóknarheimildir mega þau fylgjast með og safna upplýsingum einstaklinga, jafnvel þótt ekki liggi fyrir rökstuddur grunur brot. Ísraelska lögreglan gekk í skrokka á ljósmyndara AFP fréttaveitunar í dag þegar hann myndaði mótmæla aðgerðir í Sheikh Jarrah í austur Jerúsalem. Harðlínumenn úr hópi ísraelskra landnema vilja vísa palestínskum fjölskyldum á brott frá heimilum sínum í Sheikh Jarrah. Lögreglan gekk vasklega fram í dag en þegar það kom í ljós að ljósmyndarinn var að sinna vinnu sinni fékk hann aðhlýningu. 2 voru handteknir í aðgerðum lögreglunar. Töluverðar skemmdir eru á togaranum Marsellik sem strandaði undan Vatnsleysuströnd í gærkvöldi. Skýrslutökur yfir áhöfninni hófust í dag. Grænlenska fiskiskipið Marsellik var einungis 500 metra frá landi þegar það steytti á skeri undan Vatnsleysuströnd 7:00 í gærkvöldi. 19 manna áhöfn var um borð og voru 14 skipverjar fluttir í land áður en það var dregið á flot.
Björgunar aðgerði gengur vel og tók varðskipi Freyja þátt í aðgerðunum og var þetta fyrsta björgun nýja varðskipsins. Masileik var dregið af strandstað snemma á fjórða tímanum og því siglt til Hafnarfjarðar. Í dag hefur verið unnið að því að meta skemmdirnar á skipinu og ljóst að þær eru töluverðar. Stýrið skemmt, götu á skroknum og olía lekur út. Búið að slá upp mengunarvarnagirðingu umhverfis skipið til að varna því að olía dreifist víðar höfnina. 230 tonna fiski voru í lestum skipsins og á eftir að meta ástand aflans en ekki búið að landa. Elías Kristjánsson, umboðsmaður skipsins, segir við fréttastofu að mannleg mistök hafi leitt til þess að skipið strandaði. Lögreglan á Suðurnesjum rannsaka málið og hófur skýrslutökur yfir skipverjum í dag. Þeim ólokið. Rannsóknar nefnd samgönguslysa hefur einnig hafið rannsókn og ræði við áhöfn þegar lögregla hefur lokið skýrslutökum. Framundan að koma skipinu í slip að öllum líkindum í Hafnarfirði. Þar verður það í einhver tíma því áætlað að viðgerð taki 1-2 mánuði. Ósigur íhaldsflokksins í aukakosningum í Bretlandi eykur enn á vanda forsætisráðherrans Boris Johnson. Einn þingmanna flokksins segir að Johnson hafi orðið fyrir tveimur áföllum á skömmum tíma og megi ekki við í þriðja. North Shropshire kjördæmið hefur lengi verið traust vígi íhaldsflokksins. Þar hefur flokkurinn ráður ríkjum í 189 ár. Þá þurfti Owen Paterson sem hefur verið starfandi þingmaður síðustu 24 árin að segja af sér en hann greiddi götur fyrirtækja sem að þáði greiðslur frá. Úrslitin komu mörgum á óvart. Morgan, Helen Margaret Lillian, Liberal Democrats, 17,957. Helen Morgan fékk tæplega 6,000 fleiri atkvæði en frambjóðandi í íhaldsflokksins. Tonight, the people of North Shropshire have spoken on behalf of the British people. They've said loudly and clearly, Boris Johnson, the party is over. Engin bilbúr á leiðtoganum. Clearly the vote in North Shropshire is a very disappointing result and I totally understand people's frustrations. I hear what the voters are saying in North Shropshire and in all humility I've got to accept that verdict. Í vikunni greiddu 99 þingmenn íhaldsflokksins atkvæði gegn hertum sóttvarnaraðgerðum stjórnvalda. He's got about 3 weeks now to regroup. And he's going to have to do that very fast indeed. We've had two strikes. First of all, the Conservative Party in the House of Commons earlier this week. Now this result. One more strike and I think he's out. Á morgun liði ár frá því að stór aurskriða féll á Seyðisfjörð og olli gríðarlegu eignatjóni. Tafir hafa orðið á uppbyggingu íbúðarhúsnæðis í bænum vegna þess sem skemmdist og stór hluti atvinnuhúsnæðis á hættusvæði. Skriðurnar sem féllu í Seyðisfirði í desember í fyrra eyðilögðu 13 hús í bænum og var bannað að búa í fjórum til viðbótar. Fljótlega eftir hamfarirnar hófst vinna við að skipuleggja nýtt íbúðahverfi á gamla fótboltavellinum. Það er ætla Hrafnshóll og Bæjartún að byggja 8 íbúðakjarna fyrir eldri borgara. Menn eru bara hefjist handa við það verkefni, jarðvinnuna. Ég á frekar von á því að þetta verði komið upp síðsumars. Síðan er leigufélagið Bríet að fara í byggingu 4 íbúða þarna á sama svæði og ég vona að það verkefni hefjist svona febrúar mars á næsta ári. En þetta hefur tafist, menn ætluðu að vera byrjaðir? Já, það alveg rétt, menn voru svona bjassinir á það að þetta gæti hafist bara strax í sumar byrjun á þessu ári. Það var bara ekki raunhæft því að það þurfti að fara í skipulagsbreytingar og það var alveg ljóst að menn vildu ekki staðsetja þetta húsnæði á öðru en öruggum stað. Fram kemur í nýlegri skýrslu að yfir 75% af atvinnuhúsnæði á Seyðisfirði séu á sérhættusvæði þar sem hættan mest, þar með talið hálft frystihúsið. Það sem við erum að horfa til að fara í töluverða landfyllingu og erum að horfa til að stækka hafnarsvæðið, skipulagsvinnan hafin. Því að það alveg ljóst að við þurfum verulegt rými fyrir hafsagnarstarfsemi. Við erum að horfa til þess að nýta efni úr fjarðarheiðargöngum meðal annars í þessa vinnu. En þetta verkefni hafið. Engar brennur verða leyfðar á höfuðborgarsvæðinu áramótin. Almannavarnanefnd sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu tilkynnti þetta í dag og segir ákvörðunina teknaði ljósi sóttvarnaaðgerða. Fjöldatakmarkanir miðist við 50 manns og að mikið sé smit í samfélaginu. Í tilkynningunni segir að sveitarfélögin átti sig á því að þessi ákvörðun geti valdið mörgum vonbrigðum en þau telji mikilvægt að hvetja ekki til hópamyndunar við þessar aðstæður. Þess í stað megi fagna hátíðunum í minni hópum.
Hurðirnar á kennslustofunum í grunnskólanum á Hvammstanga taka á sig alveg nýja mynd á aðventunni. Þá er keppni í skólanum hvaða bekkur á jólalegustu hurðina. Áttundi bekkur sigraði í ár. Einn dag á aðventunni leggja nemendur og kennarar í grunnskóla Húnaþings vestra frá sér námsbækurnar og skreita skólan hátt og látt. Í fyrra vetur hljóp keppnisandi í mannskapinn og þá var ákveðið að halda jólaskreitingakeppni milli bekkja. Og keppnin fólst í því að skreita hurðirnar á kennslustofunum. Þetta er orðin árviss viðburður á aðventunni og óhætt að segja að mikill metnaður sé lagður í skreitingarnar. Já, það var mikill metnaður í fyrra og hann er bara enn meiri núna og hérna, það var mikill spenningur þegar við skólastjórnum fórum morgun og tilkynntum úrslitin. Og áttundu bekkur áttu veluna hurðina, annað árið röð. Hvað hugmyndir á bak við skreitinguna? Já, bara kenna nokkuð sagði okkur bara frá Pinterest og ég sá þess að mynd og fannst þetta flott. Og hver gerði listaverkið? Það var svona bekkurinn allir saman en skiptum verkefnunum upp og melli hópa. Og þau hérna fá að launum núna í annarsinn morgunverð í stofuna. Og hann segir að verkefnum sem þetta skipti miklu máli því áhugin og metnaðurinn smitist allan skóla. Það gerir það og auðvitað náttúrulega snýst þetta samvinnu og svona hópa verkefni þar sem maður reynir á að skipta með sér verkum, deila, hanna og setja upp. Og þá komum við að veðrinu, fremur hæg, suðaustlæg eða breytileg átt og lítilsháttar væta á morgun en yfirleitt þurrt á norður og austurlandi eftir hádegi hiti 1-7 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með þær í kvöld. Undanúrslitin á HM kvenna í handbolta eru spiluð í kvöld. Í fyrirleik dagsins mættust Frakkland og Danmörk. Síðustu liðin að tryggja sér keppnisrétt í krullu á vetrarólympíuleikunum í Peking og Norðmenn áttu góðu gengið að fagna í keppni dagsins hjá körlunum í heimsbikarnum í skíðaskotfimi. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá er næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hópsmit er komið upp á Alþingi, fimm hafa greinst þar á meðal þrír þingmenn úr tveimur stjórnarandstöðuflokkum. Forseti Alþingi segir að friðhelgi þingsins nái ekki til veirusmita. Landsréttur gerði í dag íslenska ríkinu að greiða Guðjóni Skarphéðinssyni og dánarbúi Kristjáns Viðars Júlíussonar samtal 610 milljónir króna í miskabætur vegna Guðmundar og Geirfinnsmála. Þetta eru hæstu miskabætur Íslandssögunnar. Kona hefur verið ákærð fyrir að hafa fjögur stjúpbörn sín í þrælkunarvinnu. Hún er sögð hafa látið þau vinna myrkrana á milli alla daga vikunnar. Þetta er í fyrsta skipti í áratug sem ákært er fyrir mansal hér á landi. 85% þjóðarinnar fóru í hraðpróf í dag, örtröð myndaðist við sýnatökustaði og fólk þurfti að bíða lengi. Sóttvarnalæknir segir fyrirkomulagið ekki á sína ábyrgð. Grænlenska fiskiskipið Marsilik er töluvert skemmt eftir að það strandaði undan Vatnsleysuströnd í gærkvöldi. Strandið rakið til mannlegra mistaka. Fleiri verða sjónvarpsfréttir ekki í kvöld. Við stöndum áfram vaktina á rúv.is og í útvarpi allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.